Ya estamos aquí nuevamente, amigos, en su programa Así Suena Veracruz, y pues en esta ocasión tenemos nuevamente aquí en esta segunda parte de la entrevista con los virreyes que están aquí presentes, y pues de antemano les agradecemos su participación en este su programa. Iván. Bien, pues les agradecemos infinitamente el estilo de música, el giro o el cambio que le hacen a lo que es la tradicional de la música de trío romántico. ¿Es correcto? Sí, tratamos de darle un toque un poco más personal, algo, tal vez no trabajar sobre un estilo de manera consciente, pero algo que en el futuro la gente pueda recibir. Eso suena a los virreyes. Tratamos de abarcar diversos géneros de música. La buena música no distingue de edades. Tratamos de acercar tanto al público joven al repertorio clásico. Vaya que es precioso, ¿no? La música del periodo romántico, aunque no tenemos propiamente un trío. Y también, ¿por qué no?, a las personas tal vez un poco más de edad, de generaciones más anteriores, al nuevo repertorio que no todo el nuevo repertorio, ¿no? Buscándolo uno encuentra bonitas canciones, como el tema que a continuación interpretaremos, que sonará no hace mucho tiempo, composición del señor Paco veracruzano, por cierto, en un arreglo de los virreyes. Bien, pues yo quisiera que se presentaran cada uno de ustedes para que la gente que nos está viendo los conozcan. Y a ver, por allá. Armonía en primera voz, Javier Sosne. Segunda voz, Raúl Mendoza. Una estación, En bajo, Gabriel Jacob. Bueno, nos comentan que sí es un dueto ustedes, ¿verdad? Y esta ocasión nos está acompañando aquí Gabriel, ¿verdad? Qué bueno, pues que en esta ocasión pues tienen un invitado especial ustedes. ¿Qué les dicen? Pues la verdad es que estamos muy agradecidos con el apoyo de Gabriel, nos ha acompañado ya en algunos eventos importantes. La verdad es que estamos tratando de trabajar, por eso no nos presentamos con una denominación numérica como trío, como dúo, porque genera muchas confusiones. Entonces, a la hora de que nos den más o nos den menos, la gente pregunta qué pasa realmente con el proyecto. Por eso somos sencillamente los virreyes. Hoy traemos a un buen bajista, un muy buen bajista, del que estamos muy orgullosos y agradecidos por su colaboración, Gabriel. Muchas gracias. Y cuando se requiere, también algún percusionista o algún otro músico que se nos agrega. Bueno, pero debemos entender que hoy que están ustedes aquí en Así Suena Veracruz, los van a escuchar, los van a ver, y entonces cuando los quieran contratar, estarán con Gabriel. Porque así como lo escuchen, así estarán en su evento. ¿Es correcto? Bueno, vamos a música, mi querido Nabón. Muy bien, pues nos vamos a música. Estás en su programa Así Suena Veracruz. Yo te concedo razón, yo te concedo razón. Si por... Si pudiera ser tu cama o la funda de tu almohada, ser el agua que te moja o la toalla que te abraza y secar tu piel mojada. Si pudiera ser tu sombra